Azul fell-awen. Nehnu kra iɣersiwen amek i sen-neqqar s teqbaylit. Ihi, tagi d taɣzalt, neɣ akken s-qqaren anda nniḍen, tizerzert, la gazelle. Wagi d izerzer, s tefransist, le cerf. Wagi d izerzer amellal, s tefransist, addax. Tagi d taleḥmust, s tefransist, buffle. Tagi tamdeɣt, tessnem-tt akk, la girafe. Ma d wagi, qqaren-as azara neɣ awamɣil, s tefransist rhinocéros, ayen umi qqaren s taɛrabt waḥid lqern. Ma d bu leḥnak-agi, qqaren-as abanɣu, llan wid i s-iqqaren azamur, s tefransist hippopotame. Wagi d aydi n waman, s taɛrabt kalb lbaḥr, civette loutre de Sumatra s tefransist. Wagi d aɣucaf, un crocodile. Nesɛa daɣen ifker, neɣ akken s-qqaren anda nniḍen afekrun, tortue. Wagi d ilu, un éléphant. Ma d wagi, ilef, sanglier. Wagi i yesxuxxuden tibḥirin i temɣarin-inna. Ma d wagi, aḥelluf, un cochon. Akka ihi, tanemmirt-nwen. Ar tikkelt nniḍen.